Oke, TV ini hanya bisa nyala guys, hanya bisa nyala hijau ya, tapi TV ini tetap saja tidak start. Ini guys, tuh guys, mati guys. Oke, kita cek tegangannya. Di B plusnya guys, kita cek di B plusnya ya, terbaca 11 volt guys. Itu guys, 11 volt ya. Biasanya ya kalau TV Panasonic ya, kalau tegangan drop ya, kita coba buka transistor ini guys. Di D875 guys. Coba buka seperti ini ya. Oke, setelah kita buka ya, kita coba ukur kembali guys. Oke, terukur 59 volt. Kok masih turun guys? Dan kita coba lihat start atau enggak guys. Dan TV ini masih protek ya. Ternyata tidak ada gambar guys, masih belum menyala ya. Jadi kita lepas saja. Ada transistor di sini guys. Oke. Di sini ada transistor ya, di Q545. Q545 ini protek vertikal guys. Dan setelah kita buka ya, TV sudah nyala. Dan setelah kita buka ya, kita lihat ke depan. Ternyata ini ada samar-samar guys, samar-samar dan tidak cukup guys. Ini guys, samar-samar dan tidak cukup. Mungkin ini faktor dari tegangannya yang 59 itu guys, 59 volt. Jadi kita harus perbaiki dulu, harus nyampe 90 volt guys di B plusnya. Oke guys, setelah melakukan pergantian ya, sesudah melakukan pergantian elko, sekarang sudah terbaca 91 guys, 91 volt. Oke, mantap jiwa. Dan TV ini sudah nyala sempurna ya. Kita lihat ke depan. Menyala blank putih guys. Ini banyak kerusakannya guys. Tegangan itu sebelumnya 59 kan guys ya.
Jadi kita lakukan pergantian elko yang di sini di C826 dan C825 ini guys, dan ini. Tapi TV ini mungkin kerusakannya banyak ya, masih kita fokuskan ke TV dari standby ya, dari lampu hijau tidak bisa nyala. Sesudah itu kita melakukan ini, dibuka ya, terus TV masih protek, dan kita buka transistor ini di key 548 ya. Akhirnya TV bisa start dengan sempurna. Cuman B plusnya terukur 59 volt. Jadi kita lakukan pergantian elko yang di sini juga yang di sini, hasilnya mencapai 90 volt. Jadi TV sudah start sempurna, tegangan oke, cuman itu tadi blank. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.